Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 8 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare MCN ottú ekkán kissá ainní, kissá yián óilde ze manúiccíne 4-5 din fán lagatar Facebook wagaira wagaira gorí gorí bútore bútore golai golai ere gail der, Facebook, WhatsApp, WeChat, bútore bútore zará gail der, tarálla ekkán añí bicí dicár ekkán kissá ainní. Hé kisságanottí tarár kissú hotá buzáiyum, ar añáre ziín gailus gulus ókkol der, híinolla bóli ore añí kissú taráre gail nodiyum, lekin gail híinor hodún añí motoloboré buzáiyum. Murubbi ókkol, ónora zará ti mone hoó fúno, lekin aró nofúni faille behétor bicí óibo. Yián añí ekkán ónorare solla dir. Foila cúrut añí ekkán kissá ainní, Baccá Akbor. Akbor baccá, zibá niki Hindustan. Hé Baccá Akboror ekkán kissá ainní. Baccá Akboror héçe ek teilla, teilla hoóde tel biyariri. Ek teilla ar uggúa de asé gusso biyari, gus háinna. Teilla de gus háinna duní zon de asé giyat gi, bisar loi giyé. Teillaye bisar dedde, eggúa teilla, uggúa gus háinna, uggúa thiañr bunda, thiañr hóilla eriyúa. Teillaye bisar dedde baccáre. Baccá sáb, íte de asé añár thiañr hóilla uá loi félaiyé, more de asé nasta háibolla dawot diyóre. Háre hoódde? Baccáre, Baccá Akbororé. Toóu gus háinnaye hoódde, guru zoora de, gusso haça de, híte hoódde, Baccá sáb no, e teillaye de asé mor thiañr bunda uá, mui taré gusso haçi domódde eçé thiañr bunda uá de asé tele félaiyé. Toi hotá bicí dhoóñr, ehón andeikká mamala. Duní zone hotá ekku dóilla hoór. Thiañr bunda óiye de uggúa, hóilla, thiañr hóilla óiye de uggúa, lekin, noni, mamala óiye de yó ekkán, manúic óiye de dui zon, andeikká. No deké. Thiañr bunda loi, manúic loi bisar keéngorí goríbo, ibá harén hoibó ya. Gom gorí bafe de hotá. Ziyanot mazé niki añáre duwá tinnúa maincé ziíne gail diyé, uggúa óiye de Hobir. Zaá gail diyé, dóggoi aññí honó porwa gorí de no. Toi híañ tarare somzaibólla noó iín. Kiyá taráttu somojdari añáttu ar bicí. Tóile híyar baade ar uggúa óiye de Harun bái. Te éçe kilifor mazé more de asé Nur Fattiri Killa bái en hoiyé. Ekkán ehteram ziyán goijjé aññí tare Harun bái en hoir. Aññí gail nodir, lekin te gail diyé de aññí gail nodir. Tóile ehón cis ainné de ki, gussor edde gusso biyari, edde tel biyarir, yiánore faisala keéngorí goríbo? Baccáye demak borabor hóthai nofarí, uzir uggúa asé de bicí saláikka uzir, oinno ene thema thuma uzir ziín asé, itaráttú asé endilla thema uzir hodún, itarare tula doiya. Tóile hé uzire de asé sai táikke ajib karbar. Ibá har thiañr bunda na har thiañr bunda keéngorí hoibó en hoór. Lekin éçe uggúa doro uzir asé. Hé híte hoódde bicí salak, baccár hár hár hamot mazé te sebok uggúa uggúa dibo baccáre. Baccáye sabac hé no hoibó. Yián waki ói. Tóile te hoódde, baccá sáb, ehón aññí hoói fariyum. Hattú hattú ki ki asé de, ibá thiañr bunda har né har. Zeén niki aññí hoói farir ya, ót fair. Mani, itará hattú 2 GB memory, hattú 4 GB memory. Hattú 2 GB, hattú 4 GB, aññí ót fair. Aró tará hoitó saádde ki, añára dinor dawot didde, koumore de asé balair torof dawot didde, hókkor awaz didde. Tará en hoór, mogor hókkor awaz, maincé kolmar awaz baade ar duniyair mazé honó ki nái, hók nái. Maare de bóinore, edde egana guccíre gail de de, híin honódin hók óile uin batel ói zaibói. Híin honódin hók ói no fare. Maare edde boinore ar de bafore to honó gail di no fare, surot nai. Tóile maa edde boinore ziíne gail de, hár hár maincóre. Tóile iín honódin hók ói no fare. Hókkor awas ói no fare hotá iín. Tóile taráttu hojibi memori asé de, yían aññí mafi faijjí, ziyán niki Baácca sábor uzire ítara thiañr bunda honnúa, har honnúa fusár goijjé. Hísab goijjé, uite hoódde ki uzire, aññí hoóde ehón har thiañr bunda hoiyúm, e hoóde giya faní an sai. En hoiyé talot gorí hodún faní ainné. Thiañgún urut goríyoré thiañ híin séikka thiañ accíl, thiañ híin fucár thiañ eriwa. E sulat mazé Baáccar zobanat fucár thiañ accíl de, giyar thiañ no accíl, habosor thiañ no accíl. Tóile fucár thiañ híin buçór gorí dóriyoré fanír mazé tor dháli diyé, saádde tel bácer. Saádde ki bácer de? Tel bácer. Ibá kiyór duara óiye de? Bafor háiyore híte birbol. Zete niki bafor hái elóm foijjé. Becók edde homok, híinor akkolor zoriya, híinor zoriya, dase matár mazé 2 GB, 10 GB memori boinné. 2 GB memori accíl de yián bafor hái zettót kissú foijjé, foillé híine das iín 2 GB memorittí 10 GB bafor háiyore bafottí fora fore fonná iín. Nizor bafottí maattí sibi dóri foijjé aindóre fonná kiyólla fora fore de, 2 GB memorittí 10 GB, 16 GB, 32 GB, 32 GB, 64 GB iín ofan. Bafottí fora diya fore foindóre. Tóile zodi se bafe fonná no fora de óile, ódode ó hána boduc. Age ebbar hoilam de hána boduc, ó hána boduc boni táa zaibo goi. Fore zaiyóre bafeó gail funibo, maiyó gail funibo, boinainde báinde beggíne gail funibo, kiyólla? 2 GB memori loiyóre zikká ikká gile, zeçé eçé salaki kuwalaito saile, ze hamote hamot zai no fare de, ze hamot zagat zodi bola zuri gile, hoi no fare de hotá zodi bola zuri hoile, tóile gail funon baade ar honó goti nai. Ebar talot mazé faní diyé, talot zettót faní diyé, tel bái uiththé. Zodi se gussa olar óito, zodi se gussa olar óito fucá, tóile lou bácito. Tel olar zettót tel bái uiththé, Baácca sáb iín tel olar. Tel olare di felaiyé, uitare ziyól di felaiyé. Bout mafzuf saiyé, hóde damicor eçé honó ham nai. Damicor eçé honó ham nai. Tóile yián hoitó saidde. Ehón tara gailte kúb der. Di felaiyé already. Iín gail iín zaga ba zaga gúrer, gúriyóre maincé abbar more de. Dui zone, fañs zone, 10 zone, 20 zone, daily homor mazé 20 zone, 50 zone uddá gail iín more de. Toi dile ehón tura tura dilot mazé bezar aiyé. Bezar aileyó ekkán báfi sai. Báfi sai de uggúa gom maincé gailore dase hókkor abas en hoibó né, ekkán báfi sai foró dua. Thiañgún har saá foribó. Gussa olar naki mas olar? Noni tel olar. Uggúa gom maincé maare, boinore, bafore, dadare, fadare gail de de. Híinore zodi hókkor awas zodi hotá yíanore zodi hók en hoilé, hotá yíanore zodi hók en hoilé, uggúa maincé mone hoilé gaa áñti fanók, mane matá faár fanók, gaa fiçe baró fanók, híinor honó ham nai, zodi se matát mazé 2 GB memori óiye de óile. 2 GB memori óiye de óile, 2 GB ne 5 GB tuáñra ekkene goríyore, hotáganore mizan gorí tíyoraiyore só, hotáganore ekká sistem banaiyore só, ze manúic óiye niki gailore hókkor awas buliyore buzér. Híba yó ítara dunúa, dunúa. Tará dunízone gailore hókkor awas buli buzér. Gailor duara honó ekkán giyói de zobanato ar anewala zobanato honó ekkán ciz buzabuzi ói, islah buzabuzi ói no fare. Sistemor uore ai no fare. Kiyá? Yían hókkor awas no. Toi endila ekkán hotáre, endila ekkán hotáre zodi gail yíanoré zodi hókkor awaz buli hoitó saádde óile, tóile manúic hé dunuwatte ki de? 2 GB de. Matár mazé ki de? 2 GB. Ó hár hár báiyain zeduggún asó, onorá yó taráre perecan nogoijjó. Allattú magó. Yá Allah, tái zodi aziya gúm gile, taré tui 4 GB gorí de hom se hom, 8 GB gorí de. Allattú de dorbarot honó háli nái. Tóile Allar dorbarot mazé magó beggíne, "Ó Allah, tui taré 4 GB óile gorí de." Besara 2 GB loiyóre gailoré hókkor awaz buli thárer, hókkor awaz bana kolmar gín óit fare de duniyair mazé. Ziín kolmar, Islam óile kolmar, zóile Islam noó de Hindu wagaira óile gitar mitar zeto dóilla tar asé eriya, zar zar dórmore tar tar awaz ziín asé, iín óilde hókkor awaz, iín óilde óit fare. Iín añára iínoré hókkor awaz buli buzí. Mogor ze maincé niki gailor awazoré hókkor awaz buli buzór, tóile onorá buzó de ki 2 GB. Duniyar 2 GB. Toi 2 GB iínoré onorá yó perecan nogoijjó, meherbani goríyoré onorá ze báiyain tarár dóil 2 GB asé, ódode taráre zaiyóre 2 GB marór goidde niki? No, no. Allattú tuáñra yó magó, 2 GB ttí 4 GB goríbolla, 8 GB goríbolla, buzabuzir sáñte bór óibolla, de asé, Allar mazé uzón dibolla tuáñre. Allar mazé tuáñr demakor mazé uzón dibolla, sobor dibolla, 16 GB, 8 GB ttí 16 GB banibolla, 16 GB ttí 32 GB banibolla buliyóre Allattú magó, tuáñr yián beci behétor buliyóre buzí. Arekkán ciz, hobir nam ziyán asé, yián loiyóre uánor hotá de engori hoi no fari. Duniyar mazé añí zedún hobir dekkí, edún hobir bála táit fare, sugót no fore deri. Edún hobir óile botoli, noóile de asé anoli, noóile dhebali, noóile maincóre gali, ar noóile de asé 2 GB memory re dekó, dekó, zedún hobir nam asé duniyar mazé. Allaye basók, mogor tuáñra, mui to honó gail no dom, tará more gail diye din, tuáñra fúno uddá óibo, lekin more de asé gurúp bani bani der, enguri der, enguri der, duniyai maincóre beggúnore fúnar, mui ehóro gail no dom. Mui tuáñrar uddá mana gorór modde tuáñra taráre perecan no goillé, kende? Taráre perecan no goillé, cótanottú bóle honó ham no táile, murát zaiyóre zongol bánge enguri enguri. Te eçe foróinna foinda zaiyóre bac de, dhule. Hotá buzón niya, meherbani goríyoré taráttu, tuáñra yó taráre bac no dó, taró tuáñráre bac dile doggói, tuáñra tarár dóil 2 GB no boinno. Beci icca 2 GB memory boni faida nai. Ehón maincóre nam di félar maincé 2 GB buli hoiyóre. Beci icca maincé 2 GB ne, en hoó, 4 GB ne, 8 GB ne, en hoó dhak mariyóre. 2 GB falla noóile ki hálot endilla óito, en hoó maincé. Lekin añí saf saf gorí hoiyí de hoté, baki Allah zane, añí to hono ene añár buzottí hoiyí de. Fanit diyóre forot gorí diri. Kiyólla gailoré zotto taf asé en hoó, te etolla buli ore onoráre yó yián hoói dir, taráre perecan no goijjó, tará tuáñráre perecan goillé gorók goi. Añár torfóttu ar asé yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor murubbi ókkol, fúnat buzát zodi bec kom óile Allar waste maf gorí diyo.